Ọkpa wa tie vbe evba ra 5 vbe na. Enogie, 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 they don catch your in-law. My in-law? Who? Na wẹ Miracle, Miracle. The Miracle nọ khin vbọ yi. Wẹ Miracle Ọbasuyi. Na khama ọmwa ni wẹ lare. Oghe, ọ khian gbuẹ, na fian ekhọe yọ ru. Ah, mẹ ghi ghe ovbi na rhan it again, ọmwa vbe dẹ egbe vbe tie mwẹ. Avan na, ọmwa vbe dẹ egbe vbe tie mwẹ before ọmwa ne ọ do sikẹ owẹ, na do tama mwẹ wẹ, police rrie owa ruẹ na sọn. Eo! Miracle. Bẹghe emwi gha tama ruẹ vbe ẹdẹ. Na wẹ, a yan bu ọmwa. E threaten ne uwẹ threaten imẹ. E threaten ne uwẹ threaten imẹ vbe ẹdẹ. But I ma keep ẹ, I ma mu ẹ ye orhiọn. I ghẹ wẹ, if you no be my in-law, that kind threat wey you even give me sef. The next thing, irẹn obọ ọmwa ne iran mu ẹmwẹ wẹ yi. But I na sẹ wẹ rae. This was that same thing that you did. Wa ladian vbe video. So, a ro vbe emwa ya fẹ ne ọ tie ẹbọ ne ọ tuẹn. Yes, I know you were fighting for your sister, but a ma kene ugbeke de nian o, ne ọ ye police rrie owa ruẹ. Ẹ vbe wẹ ọkpa ya mu, ẹ vbe wẹ ọkpa ya mu, a wu wa 15. Ladian nẹ. Na wa miẹn fo dan. Wa 15 out of 25. Ẹyin a mu. Miracle, sorry for the stress ne u ye. Okhuo iran wu mu rre nian, ma kẹ wẹ ya ru ẹre, police ke gua ruẹ rrie. Ọnii ọ da mwẹ vbọ, New Pecos, ne ọ kẹkẹ ne uwẹ ra te bolo, a i ọghe ifẹ, ọ to birthday boy. But ẹmwẹ inu ruẹ na khian ghi ruẹ a ghi ye. Na ku ẹtin miẹn uhunmwu ya ladian, vbe eke ne a ye, a i gualọ na. But the Lord is your strength. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ. I khian kha rhunmwuda u mẹ so, should I say misbehave? Because ọtẹn uwẹ ne kherhe ghe Prince. That one no dey misbehave the way you, as a senior man, wey you call yourself, take dey misbehave. Dey insult people when e be say men dey insult you on social media. Italian police do rhie uwẹ nian. Ibẹde nian, a ma ye ruẹ. Uwẹ nian, a ma ye guọghọ. When you are big, you are big. Vbọ ghi la na? Na ya mu uwẹ na suẹn a dee nian. Wẹ ghi rẹn ọmwa ne ọ rhovbiẹ ọtẹn uwẹ. Wẹ ghi rẹn ọmwa ne ọ ma rhovbiẹ ọtẹn. Eh? Ne uwẹ ya kpa sin nian, wẹ ghi rẹn ọmwa ne ọ rhovbiẹ ọtẹn. Ma miẹn uwa ni wẹ cultist vbe ẹvbo ebo, wa ni wẹ cultism vbe ẹvbo ebo. Nọ, ẹvbo ọnii ọkpa, ne ọ ya gbẹn ye WhatsApp wẹ, your house are sure, your house are sure, your house are sure, put call. U ma ye Canada dẹ, but u mwẹ aza ghe Canada. U ma ye Mexico dẹ, but u mwẹ aza ghe Mexico. My brother, U gha ru egbe vberriọ ni, u rhie uwẹ lẹre. U gha ru emwi ne ọ ma gba vbe ẹvbo ebo, emwi ne a ka ru owa ne ọ ma favour ọmwa, ne ọ zẹ wẹ ọmwa la emwa na. Because a news ne imẹ ru ta na about Miracle was not a good news at all. Mẹ ke Italy wẹ Italy mwẹ security. Mẹ ma wẹ Italy kue mwẹ security sẹ. Ọ da mwẹ itoghe, because ọmwa na agbọn nọ. No matter what he has done, he's still my in-law and he's still my brother. Ne imẹ vbe do ya gie khian, ẹ na ka do ta na wẹ, a muẹn, but I'm not happy about it. Rhunmwuda emwi ne miẹn, te a ghi ko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa. Mẹ khian ghọghọ nian ni do gha kpobọ ni do gha ta wẹ, a mu ọmwa, mẹ do gha gie. But emwi na, ọ ke kakabọ da mwẹ. Ya gu uwẹ da mwẹ, dẹdẹ. Ya gu uwẹ da mwẹ is because Miracle Obasuyi, I pray God elevate you. Ne u rherhe kpa vbe rre. I believe you've learnt your lesson. Ẹ i ma ya threaten vbe agbọn na. You see, gbagha, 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 e no dey help. This is not a joking matter. This is true. Iran 15 iran viọ ẹre. Iran 15 iran viọ ẹre. This is true. Ẹ na bẹdẹ ọghẹ. Ọ kẹkẹ ne ọ ladian nẹ, ẹse ne ọ do wẹ, ah, thank you, ọ vbe gbe post picture. It's true. Ya vbe to ghi ma wa. Ne mwẹ do a giẹ, ẹ ọ ka yi mẹ da do ladian na. Because last last tọ ye, ta agbọn ya ye ọ. Ọmwa mwẹ do tie mẹ keke ma, mẹ do ya confirm mẹ wẹ, ẹmwata nọ. At least, since morning, ọ kẹkẹ na miẹn wẹ, ọ vbe post a picture wẹ, I am plus one today. Ọ bẹghe agbọn wẹ, ẹ i ma ya fẹfẹfẹ ne ọ kpobọ lele ọmwa, ẹ ọ gu ọmwa rre ọlọghọmwa, emwi a sunu da mwa. Vbene ne uwa ma gbe khare, ọ wẹ, u gha mwẹ igho, ẹvbo ni bun gha sẹ ugia wẹ lele ẹre khian. Sokpan Osa ghẹ gie emwi sunu da wẹ, u miẹn ne ọ gha ru gha khẹ wẹ. Miracle. Erhunmwu ni do na nu wẹ ota nana. May God deliver you. May God rescue you. Osanobua touch avbe ọba ni gbe ni mend. Iran sẹ wẹ rae, rhunmwuda eghan, ẹ i na ne erhunmwu ne ovbi ọmwa yo, a ma wẹ ọmwa tobọ ẹre. Eghan, ẹ i na ne erhunmwu ne ọmwa yo. Eghan, wẹ te ghe live video, wẹ te rhie phone na, wẹ te ru anything, uwa ru owa na. Ọ ma mu sẹsẹ nian o. Igba do mu television yọ, YouTube ẹrọ. Uwa ghe news, ghe news, ghe news, ghe news, ghe news, ghe ovbi erriọ yọ rre, u dẹgbe suẹn ghe news. So, emwi ne I rre do ta, ọre wẹ, emwa ne uwẹ gha yan bu, wẹ ru a miẹn ọnọna. Wẹ vbe threaten imẹ, just that as an in-law, mẹ ma post ẹre. Wẹ vbe threaten imẹ, but as an in-law, mẹ ma post ẹre because I told your sister to go and apologize. Yes, I told your sister wẹ she should go and apologize. Una ye yan so mwẹ. I ma guan. Even your own sister threatened me. But because of Prince, Ẹni, rhunmwuda Prince, ẹ na ghe uwẹ kevbe ẹbo ni. A threaten imẹ vberriọ, but the way the Prince ya gu mẹ guan, come make me, Prince na una younger brother, but that one na person wey e be say, man, I love. I no know wetin just make me like that guy. Na person wey e be say, man, if you dey talk to me, I dey wan dey listen because the guy dey talk. Wẹ ne ọ threaten imẹ wẹ erriọ nọ nọ nọkpa. Ẹwẹ, ẹ iran ghi tie imẹ na mẹ wẹ, a ye police muẹn na sọ. U na ya mu girlfriend ruẹ ke airport rre, khian te wa ye kia gbe ua. Ọ ma ke wẹ ya suẹn ha ruẹ, ayọn rre otọ ghọghọ wẹ, ẹ na birthday ruẹ. Carabinieri na tuorre o, wa na fọ vbe owiẹ. Fọ nọ nian, Carabinieri, Guardia di Finanza. Mẹ ka ta na wẹ, emwi dan ima na ru. Emwi dan ima na ru. Wẹ ghẹ nian. Nene girl sef, nene girl ne uwẹ te vbe ya mu, uhunmwu dan girl ni khin. Yes. Miracle, mẹ ma rre do saga ru ota na rhunmwuda, ọmwa ne ọ ghi bẹghe condition uwẹ, ọmwa na ghi tuan wẹ, uwẹ ghe ọmwa ne uwẹ gha zẹ nọ. E girl ni, e police ma mu wẹ vbe nẹdia, e police ma mu wẹ vbe nẹdẹ nẹ. A na miẹn wẹ, ọre just a night to uke wẹ wa ru e. Wẹ gu wẹ a ru e nian. Owo ne uwẹ ya mu wẹ vbe airport, ọ ma ke wẹ ya ru e. Vbene Guardia di Finanza rre ni. Ọ kẹkẹ na miẹn wẹ, u ka mẹ Carabinieri. Per favore, bitte, iran zẹgiẹ ru wẹ na. Ọ ma kẹkẹ. Erriọ uwẹ ya waste time. Uwẹ ne ọ wa gu uwẹ aro wa since ota khuẹrhẹ wa dee. U na gu uwẹ gha izẹ da, da, da. Uwẹ ne ọ ni ye kia, ọ ni miẹn unu ya te emwi ne ọ rẹre. U na wa koko baby ne uwẹ mu ke airport rre, ne u kpekus, okhuo ne uwẹ ma rẹn odẹ. Ne ọ wa koko, ne ọ wa keep ẹre. De emwi ne uwẹ ya khẹ, de emwi ne uwẹ ya khẹ, wẹ de ke ọ si uwẹ ọghe uwẹ gie ni nẹ ẹdẹgbe nian. Ẹgia, ma ya ye igho nian ye wẹ kia, ke kia rhunmwuda. Ne ọ ni miẹn ku emwi u ye sẹ owa ye gha ye. Wẹ, iye mwẹ, irẹn te wa ya khian de fi problem. Irẹn te ya khian rrie. Irẹn te ya khian rrie. Ọna erhunmwu na wẹ, ne ọ ma ghẹ ya khian rrie. Ọna erhunmwu na, ne ọ ma ghẹ ya khian rrie. Egẹ ni, ọlọghọmwa khian la wẹ egbe, mẹ ọ ta ẹre. Wẹ ọ si ẹbọ, wẹ ọ si Miracle fi nọ ye. Ẹghẹ ne Miracle ma na ya mu ẹmwẹ airport. Ọ ma, e police ma na do wa ẹre. Guardia di Finanza ma rre. A na miẹn wẹ, na bad thing be do wẹ, irẹn khian vbe ru birthday. New year, new age, new kpekus. Ọ na vbe do mu wẹ vbe airport, Guardia di Finanza ma muẹn. U na vbe a lele wan yan owa, a ghi kue, iran rhie picture wẹ rre, ọlọghọmwa do la wẹ egbe. A ghi kue da, wẹ wa mu ọba, wẹ wa mu e Miracle. When you are big, you are big. Wẹ wa mu ẹn ne Guardia di Finanza. Uhunmwu dan khin, okhuo ne a gia su ye ukhin. Okhuo ne a gia su. Ige, a ma rre dẹ ru ọlọghọmwa wa ma, ọ wa ma yan ovbi ẹre nẹ nian. Ọ, de tọ wa ru ẹvbo. De tọ ghi ru ẹvbo. Osanobua kpa ghi ẹre nọ sunu. Bẹghe uwa ni gu vbe ẹvbo ebo. Bad luck, eso vbọ, ẹ ya. Wa ne wa mu bad luck khian. E Miracle na. Ne ọ ke ẹko, ne ọ ke ẹko wẹ yan vbe season. Ọmwa rhọkpa ma khama wẹ, hello, prison. A na miẹn wẹ, vbọzẹ ne u wẹ, ma na mudia nẹ e Miracle. A na miẹn wẹ, ẹdẹ ne Miracle i mu wẹ rre. Ẹdẹrriọ a ghi, ẹdẹrriọ police ghi do rhan do vbiẹrẹ. Egẹ ni, Wa ma, I wa gu ẹre gu kẹkan, ẹ wẹ ọ si na ye. Rhunmwuda, ne Miracle ya zẹ iba ye otọ since 2015. Ẹ ghi ban, ẹgẹ ni kọ, enọsẹ na tie aro vbe ọban, ya vbe tae, a na wa miẹn wẹ, ẹdẹ ne a i wa mu wẹ a dee. Ẹdẹ ne a i wa mu wẹ rre. Vberriọ, ẹ i gbọdia de finance wẹ, ẹ na ma khian mu mission ghi ma sẹ. Ọ vbe kẹba, I wẹ ne police rẹn date of birth wẹ. Maybe ẹ na khama iran wa aro birthday, ẹ iran na do mu wẹ. So, again, ọ rrọọ ni, ya rhie ne wẹ yin, isẹrriẹ ẹbọ ni tie. Vbene u ya mu mwẹ nọ, because Miracle, I love mwẹ nọ. I love imẹ nọ. A rhe miẹn wẹ emwi eso ru, ọ wẹ emwi eso ne ọ ma gba, but ọ da mwẹ. Ọ da mwẹ. Ọmwa ne ọ like ọtẹn nọ. Ẹbo ni, gare. Ne a ya mu ọtuẹn ne ovbi Adesina, u na ya wish ẹre happy birthday, my strong, fearless brother. Ẹbo ni, wẹ na ye ya wish ọtẹn wẹ happy birthday. Ma tuorre. Ne u ya khama Guardian the Financer wẹ you be Ebony Billion. Abi Asaba ma rhie passport nẹ ne u ya travel? Iye. Asaba. Oko, ovbi Calabar. Wẹ ma rẹn na ye na. Eke na mu uhunmwu da wẹ yo, mẹ ma wẹ film ne ovbi Calabar o. Wẹ, avbe Mister Ibu iran ghi wẹ film. U ye zuọ lele ke, make I come. Eri wẹ a ya blow. Oko lare, ya la wẹ gbe, I ka swear nẹ, ẹ wẹ wẹ ya do tama. Ebony Billion. Ọ bẹghe emwi ne u si ọtuẹn fi. Uwẹ wa si emwi ne ọ si ẹre ne ọ na rherhe wa mu ọtuẹn. Uwẹ wa si ẹe. Ya gu ta. Ẹghẹ ne ọtuẹn ma na suẹn a gbe na nuẹn, emwi na na ma sunu. Wẹ, ya ye vbe na gbalọ uwa. Uwa ya rhie, ghẹ, kevbe uwa rhie Miracle yi, uwa ya rhie ladian. But ẹ ne uwa dọ na. Rhunmwuda ne ima nene ya nene sa, ya nene ikpẹ eban. They get money. Iye. U de zuzu. Iye. U de zuzu. Happy birthday. But vbe eke ne uwẹ na wẹ na, bẹghe wẹ emwi da ma. Lare. Wẹ ma ghi mẹ rre live video. Kpakpakpakpakpakpakpa. La khian. Uwu ova sabi gbe. Wa vbe do contribute. Emwi ne a ma na tie wẹ, ẹ i na wẹ contribution. Mẹ viẹ wẹ, orhuan mwẹ lẹ gha. A do mu orhuan mwẹ na sọ. Wa tie mwẹ. Lare. Wẹ ọse ne imẹ ye yi mẹ gbe a. La fẹko sẹ mwẹ a yi. Ẹguẹ do miẹn emwi ne I tama ruẹ. Ivbi Mọdina, wa vbe ma, wa ma vbe like boy ni to ghe. Vbene uwa ya na boy ni, Miracle. Wẹ ma wẹ, wẹ a gie emwa ne iran ya miẹn Ọlakoko laptop. Miracle, wẹ ma wẹ wẹ a gie ọmwa miẹn, emwa ne uwẹ a te gie ne ọ miẹn emwa laptop ivbi ọre na khin. Ẹ police rre ọba wẹ na viọ ye ghan. Miracle. Iye. Ya kọ, I want to confess. But a yan bu ọmwa vbe agbọn na. Your brother, Prince, ne ọ ya mwẹ ẹwaẹn sẹ wẹ ne ọ tiẹn ne ọ diọn ya vbiẹ. E Prince talẹ, asẹ ne ọ ya ru, ẹ talẹ kua, e Prince ne u ghe ni. Slow poison dan. Ọ ẹko a ghe wẹ, ẹko, ototọ ye la ghe ọmwa. Ọ wẹ, dọmọ. Te emwi ne ọ khian ru wẹ, wa rre ekhọe. Ọ ru wẹ, wa talọ. When you are big, you are big. When you are big, you are big. When you are big, u na nẹ ẹguẹ, u ma, a zẹ ghe wẹ, oso ghe wẹ. Ghẹ nian. A zẹ kpẹkpẹ wẹ, I am not a good in-law. De emwi ne imẹ ghi si vbọ na? Mẹ ọ gie guọda, na rre. Mẹ ọ gie guọda ni finance a dọ wẹ a. Mẹ na dọmwa na gbe congratulation nẹ na, lare, ọmwa la gha wa gbe congratulation nẹ, I wa ẹ ma. Wa ma da, ne ọ rre Facebook na, I do ni. Wa khama Ebony ne ọ tie mwẹ immediately. Ebony, I want you to fly to Italy in the next 24 hours. Because ọtẹn uwẹ na gbinna ne uwẹ. Ọtẹn uwẹ na, the way you take buy your matter. 15, ẹ iran wẹ iran mu ẹre ọtẹn ọkpa. Ọ mwẹ ne iran wẹ ọka uyotọ. Bros, wẹ ghi ghe vberriọ ni, wẹ na ya lu official car. Ah? Wẹ ghi ghe vberriọ ni, Italo na mu imọto ne uwẹ, wẹ na ya fiẹ. Wẹ mẹ ne te iran mu camera ye evba ni. Nọ baba, wẹ wa ru, usun a mesmerize vbe phone. Eni wa rẹn obọ nọkpa odọ. Iran wẹ, de emwi ne iran tie, emwi ne ọ mose vbe Italy, amure. I, vbe amure? Amure a te love. De emwi ne ọ mose ne iran tie vbe Italy, fermatuto, fermatuto. E police na wa te fermatuto. Fermatuto. Iyaze, wrong Italo. Fermatuto. Oh, enogie wa vbe gbe te. Enogie wa vbe gbe te. Fermatuto means wẹ stop, stop. Iye. La, ọmwa ne ọ rre Italy wa tie mwẹ. De emwi na Italy, enogie wẹ vbe ma. Te uwẹ do gie abi te uwẹ do sorry nẹ. Mẹ ma ghi rẹn enogie ghi wọ. Enogie gha vbe ta vbe dia, wa ta vbe dia. Enogie, lare, de mẹ ma gbọta kpa wa re. De mẹ fermatuto yi. Wẹ miẹn. Ma bẹghe wẹ nian, enogie. Ma bẹghe lọ ne uwu khin. Fermatuto ya tie emwi ne ọ mose vbe Italy bẹghe agbọn wẹ. But fermatuto yi, ghẹ gbọn wẹ nian bẹghe. Lahọ, dọmwa ne ọ khian tie mwẹ vbe Italy na, I, mẹ Italo vbe owa. Ọni, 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 de na tie emwi ne ọ mose vbe Italy. Oh, police na tie, bellissima. Bellissima. Police na tie, bellissima. Bellissima. Miracle. Dọmọ sa. Police na tie, bellissima, bellissima. E police vbe tie bellissima nẹ. E police vbe tie arrivederci. Iran ni o. Arrivederci na nẹ. Bye bye yo. Bye bye yo. Wẹ zẹ iba vberriọ ni, na ye police do mu wẹ ba uwẹ na. Wẹ na ye ẹtin muẹn. Wẹ na ye ẹtin ye mu official car. Mẹ vbe ọmọ mẹ. Vbe uwu official car ni wẹ na ye vbe a davan. U na ye vbe a ruọ. After vbe Ebony threaten mwẹ nẹ oku wẹ, but rhunmwuda Prince na do sẹ uwa ẹre na wẹ, ne I ghẹ dẹdẹ tẹ mwẹ uwa. Mẹ